Ada basit manti-manti ka na tayo tilutuwag tata. Ay na dating basyar ko. Ayan nyo. Numay kayo. Tamakiangot kayo. Masunurin nakakabsat. Ibagadang hangkano na siya at nga si daan day ti ipos na. Iso nga inikat kumutun sakmat inisla-isla ti ka iimpisnan. Para gamin kanya kathan unay nga naimas no nabungbong ti iwan na. Anya pa yung orahin tayo ay katrogyanan tayo ta agluton. Siyempre kan tayo ti mantika. Sa ate igisa ti layat ano maikat basit ti lang silang sina. Oray matgamin ka sa no imas sa timasida no kasangad na maramanam nga lang silang sina ay na maawanan no katigalas nga mga nsi kayo. Ay na, nagbanglukan ayan, nag-imas kan kapsat manan ati mga anan. Uy, pisok ay day tuyo yun dan alis to nga maluton. Nakapudpudot ti panawon. Iso nga, hanyo nga sa bayanan tapudot ti ulo yun kakabsat ko nga inorat. Tanay, baka umasok am amin nga ay na. Amin nga mabalin nga umasok dita. Nga bahala kayo biyag yung utday ta. Ulo yung ti sumabog no ko. Basta siya kat madama ng agluto ti naimas nga masida nga dabasi-basi ti manti-manti ka na kat nga kunakon. Ikak man kiditi nakaad-adat nga sili. Di bali ta daytoy lang dilak ti pumudot hangkas lakada kayo. Kaday ta ulo yo ti pumudot. Apo, naikan kabsat ko, nag-iimas kan kakabkabil ko palang dahil titoyo kan. Umaya mo, ayat ibang lonan. Nasatay pa ikan ti, ado nga pampaimas na paglalaok ng tayam amin dita, ikabil tayam amin nga. Powers tayo tano, naimas, dilutun tayo, kakabsat ko nga inurat. Ala, kayo madamdaman, kakabsat ko ta, mangan tayo. Alasigi kan tayo pa iti naglalabatis nga sili. Naimas na iti nga sili kakapsat ko ta. Ti angot na kasla makopa. Satay pa ikan ti agduduma maninan nga pampaimas nan. Habang garod nga aglot-luto na kaagpapansin dagiti pato. Kasla dati ket da nga ibaga. Ay, sumagana kayo takitayo ta sikati isang mundo no bigat. Paunay ka nagimas kang kabsat nga talaga. Malutluton, kas makita yung nakapinpintas pa iti kulay nan kasi pintas na iti kabsat yung nga inurat. Ay nakatjok, ipasdak tumanin kasi pintas na kita basyar ko kunak kuma. Nikita niya manin na po, Diyos ko, itsura na palang agrarawar dagiti mantika na dagiti avid followers ko dita, kayon tani, agsasango tayo nga manganan kakabsat ko. Oray kada kayo nga basyar ko, kayon ta, isubok kanya, dagiti, puro sili, tano, umasok am amin nga di nga, umasok dita, umasok lang ta ulo yun, umasok pa dagita, agong niyo, tano, masatisfied kayo.